Nie było szczególnie ważne z tego tytułu, że no kopią trzeba było precyzyjnie trafiać. No tutaj kiedy Husaria atakowała czworoboki pikinierów, oczywiście tutaj nie było w tym jakiejś specjalnej filozofii, należało celnie uderzyć i te czworoboki się przewracały. Natomiast gdy czasem trzeba było zmierzyć się z przeciwnikiem konnym, który szybko manewrował, no tutaj wiadomo, że ta precyzja była bardzo istotna. Brawa! Jeszcze raz te czerwone kółka, których to zachowało się w wielu pamiętnikach. Gonitwy do pierścienia były ćwiczeniem ulubionym dla husarzy. Oni wręcz przed bitwami stoją gdzieś obozem. Brawo! Zobaczcie, w dużym tempie i dwa kółka czerwone ściągnięte. Brawo! Oni szykując się czasami do bitew, jeszcze potrafili w obozie przedbitewnym jeszcze sobie urządzać harce, czyli gonitwy husarskie. I znowu zobaczcie, dwa czerwone pierścienie ściągnięte. Naprawdę to już jest wyższa szkoła jazdy. Brawo, panowie.